ыалдьыттара. Быйыл Улуу Кыайыы 76 сылыгар ананар үгэскэ кубулуйбут «В строю малыши» диэн конкурска биһиэхэ үгүс элбэх үлэлэри ыыттылар. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ түмүгү таһаарда. Күрэскэ кыттыытын иһин сертификат туттарылар Необутова Снежанаҕа. Сертификат туттарыллар Сазонов Ваняҕа. Сертификат туттарыллар Саша, Аркаша Оконешниковтарга уонна Лена оҕо саадын иитиллээччилэрин Күнчээн бөлөх иитиллээччилэригэр. Оҕолорбутугар истиҥ эҕэрдэбитин этэбит, күрэскэ кыттыбыккытыгар. Онтон салгыы биһиги сертификат туттарыахпыт этэ. Мы за отчизну диэн Улуу Кыайыы 76 сылыгар ананар дьиэ кэргэн икки ардыгар ыытыллыбыт күрэс сертификатын туттарыллар Ефимовтар дьиэ кэргэттэригэр. Сертификат туттарыллар Михайловтар дьиэ кэргэттэригэр. Күрэскэ үһүс миэстэни ылла биһиэхэ Сазонов Саша. Истиҥ эҕэрдэбитин этэбит уонна Сашаҕа маннык наһаа үчүгэй баскетбольнай мээчиги бэлэх уунабыт. Салгыы күрэспитигэр иккис миэстэни ыллылар Юлиан, Ильдар, Илья Протодьяконовтар. Истиҥ эҕэрдэбитин аныыбыт уонна кинилэргэ анаан маннык наһаа үчүгэй миллионер диэн монополия оонньуутун бэлэх уунабыт уонна В строю малыши диэн куйаар ситимин нөҥүө ыытыллыбыт күрэспит муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста Гуляев Маркус. Истиҥ эҕэрдэбитин аныыбыт уонна наһаа үчүгэй конструктор бэлэх уунабыт киниэхэ. Салгыы наҕараадаларыгар киирэбит. Ол курдук биһиэхэ үһүс миэстэни ылбыттара Аммосовтар дьиэ кэргэттэрэ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Иккис миэстэни ыллылар биһиэхэ Дмитриевтар дьиэ кэргэттэрэ эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна биһиэхэ Мы за отчизну күрэс муҥутуур кыайыылаахтарынан таҕыстылар Дьячковскайдар дьиэ кэргэттэрэ. Кыайыылаахтарбыт биһиэхэ манна наһаа үчүгэй фоторамкаларынан наҕараадаланыллар уонна убастабыллаах биир дойдулаахтарбытыгар, нэһилиэкпит ыалдьыттарыгар инникитин да буолар конкурстарга көхтөөх кыттыыны ылыаххыт диэн истиҥ баҕа санаабытын этэбит уонна Улуу Кыайыы 76 сылынан өссө биирдэ итии истиҥ эҕэрдэ!